ponpo, lasi, Recommendation a-card ilitum along lo pulote labangso alo a-through pensi ilitum hala insurance abangke neli ladak Harsing Teron aphansi hangponpo, alangli ahin pensi ladak. Laso pen la ilitum mate ta chinilo. Laso apotsi digital news forum pen jasemet akemang abangke digital along keklem atum an sita ke kehai. Bangso amei along nelitum bang rapet Karbi Anglong KSA Central Committee akongchunbang District Teron le kehai. Lapen pini bangso amei Karbi Anglong Digital News Forum kopi athesi keseng nangkok. Labangso aputhak sitame nelitum kechini abangke nangsot apotsi nelitum thihek pen kethan ponji aphan nelitum Central Committee Lamjai Sarpo do. Vek nangkok lake. Pamo het neliphan jong dak alangliphan pachinilo, nanglitum sitame dak KDP Press Club aphan kelang selep lam kali. Nelitum sitame kaprek kaprek atum aphan kelang selep kali. Ta athepi isivet. Athepi abangke state news along keklem, mate satellite news channel along keklem apherangke. Lapen newspaper along keklem apherangke. Charli bom, lasi alangliphan alangli apor avi pu nelitum nangkachethan sitame alangli tame Borjan area lo, lata Borjan alongsi aphan tak kevang lo. Ini alangli apor avi alangli re, alangli charli bom. Lasi non tame, non tame, mansi neli apor thang cholo. Vek nangkok lake. Pamo het neliphan jong dak alangliphan pachinilo, nanglitum sitame dak KDP Press Club aphan kelang selep lam kali. Nelitum sitame kaprek kaprek atum aphan kelang selep kali. Ta athepi isivet. Athepi abangke state news along keklem, mate satellite news channel along keklem apherangke. Lapen newspaper, lasi dak seng pusitame kopi pusi seng nangkok ma, lapen KDP amei atum ta kopi pusi Karbi Anglong Digital News Forum aphan pathek ma. Itum pinpur dam nangkok ladak kaprek kaprek ro phli ro pho dolo. Pherangke amei, pherangke atum amat apeng kesung keboi ahut karjap aphan aso. Ilitum mate ta chinilo. Laso apotsi Digital News Forum pen Chandra Sing Rongpi akehai aphansi neli apor ponthupo, lasi non neli inghoi sitame chingki ponthupo. Sitame toll gate along sitame ilitum free longdunpo. Akejoi. Kethanji, kepu ke lelo neliphan arpu nangpi do, arpu nangpi ateng pen neli thekdet. Lapen Sarsing Thur, Sar, Nangkarjupo choro parpiklo, aphrangsi nangtum media person aphan neli suri suri kardom pajirlo, kardom. Neli ke dak KDP havar pen isi bang nangpu rat sai klembang pulo. Laso hisap pen neli pudungan tung abangke nangtum dak digital, Karbi Anglong Digital Forum, News Forum pu kis, laso dak Borjan Abran nangseng abang ning arongpiklo, ako headquarter KDP along nangbipo neli, KDP arat hoi ning arongpiklo, athe neli chinidamlo ba akha damlo je, nelitum KDP havar mate Borjan havar sitame prapjin pen KDP Borjan along pine dorkar an ba keching, kini kejoi akam pore, kesung akam pore, pirthe adang mate Karbi Anglong adang prapjin pen pachini thekpo pusi neli ning arongpiklo. Lasi neli ladak Borjan a branch, Karbi Anglong Digital News a Forum aphan neli suri suri kardom pajirlo. Lasi neli kadokave pini dak media person pen dak nangchetongdun aphan Arnam angno hirjume hangpisi lamthe bikol, kardom. Arong ke, si nelitum dak Borjan arat neli kisi samai koi pen abangke alangtum laso kechepaduk, laso pherangke arong ke nelitum aphrang mantha kantang thengpi arong lo, lasi la Borjan angkang mantha ke KDP ladak atok ano don keduk kesung an. Laso along abangke nelitum abangke alanglitum laso lamthe kiri pen kepakan pon thekji aphan alangtum aphan kechepaduk nelitum la Borjan jutang havar amei lapen rat do-an sitame nelitum abangke pini dak nelitum do, kaprek kaprek asong pen dak dak dak, nelitum arni nangchetongdun. Lasi neli hoi pen tame alangtum laso keklem kedam lo. arjap thip pen mesen met laso alamthe kepale pon thek pen nelitum alanglitum along ta arjap dun kluklo. Lasi laso kara pen bidi suri do-an seta bin nelitum kopipi abidi ma kedo-an akesung akeboi abidi an ke chethan chepari dun bom pusi neli mai ko hin benda lapjak dun thip. Tongsekot pen Karbi Anglong Digital News Forum laso aro amei keseng along pen nangchetongdun pen apor along nelitum Karbi Lo Charli Asong pen kaike sitame dak pherangke atum pen klem rapet dam rapet si ke-ong. Lasi penang an ahormu kopilo ma pulote dak Karbi Anglong not only dak Borjan jot kalilo, ilitum kaprek kaprek homoisa do, halaso along sitame dak media person atum klem rapet akorte ingjir atum pen sitame ilitum kaike non kedamtang apor do asonsi klem rapet dam rapet nangpo, ilitum akhei atum kepaphi hu pen kepaphrang dunji aphan ilitum longri longpat pen nanglo kaprek kaprek laso kepaphrang dunji aphan isi klem rapet nangpo pusi nelitum ahin pen isi choningrilo. Lapen dak media keklem akorte ingjir atum aphan choningrilo, nanglitum sitame pini pen kadokave nanglitum aphan pini dak aro amei seng vanlo, nanglitum ta isi responsible alongsi dolo. Lasi nanglitum ahok a-report laso juntu ground zero report ateng nanglitum kaike sitame soteng piponpo pusi ningthe dolo. Athe ilitum penang an dak news ka-cover damde adim adopiklang, keli damde pin adop alam adim ta dopiklang, lasi lahai sitame nanglitum kevangjilang abangke paklang ponpo pusi ning kethe dolo pusi neli pen nami lamthe paklang.